Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve nauzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdillahu fe la mudille leh ve men yudlil fe la hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd, fe ya ibadallah, ittaqullaha ve ati'u, innallaha ma'allezine ittaqav vellezine hum muhsinun. Qale Allahu tebareke ve teala fi muhkemi kitabihil kerim, Euzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim, İnne ekramakum indallahi etqakum. Sadaqallahul azim. Aziz müminler, oquğanım Hucurat suresiniñ on üçünci ayetinde Yüce Allah böyle buyura, Şübesiz, Allah qatında eñ degerliñiz, Ondan eñ çoq saqınğanıñızdır. Mevzunen alâqalı hadis-i şerifte ise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurğan, Allah siziñ körünişleriñizge ve mallarıñızğa baqmay, yürekleriñizge ve işleriñizge baqa. Muhterem ve aziz cemaat! Bizlerni mına şu cumağa yetkizdirgen, bizlerge nice nimetler bergen Allahu Taalâğa soñsuzca şükürler olsun. Bütün nimetler arasında eñ ziyade qıymetli olğan şeylerden birisi sağlıqtır. Qartlarımıznıñ aytqanı kibi, sağlıq olsa, er şey kerek, sağlıq olmasa, iç bir şey kerek. Ve bunıñ yanında, şükür, bizim azalarımız çalışa, amma azaları çalışmağan, yanlarımızda saqat olğan insanlar da bar. Ve bugün bizim hutbemiz onlarnıñ haqqında olacaq. Kerçekten biz, musulmanlar, o adamlarğa destek çıqmaq kerekmiz. Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ aytqanı kibi. Biz bazı vaqıtlerde onlara baqqanımız vaqıt ders almaq kerekmiz. Onlar bizler içün canlı nasihattır, muhterem cemaat. Nasıl aytıla ki, bir adam er vaqıt şikâyet etken, Ayaqqabılarım yoq, ayaqqabılarım yoq, ayaqqabılarım yoq dep, ondan soñra yolda ketkeni vaqıt ayaqsız bir adamnı körgen ve Şükür etken ki, onda ayaqları olğanı içün. Endi devam eteyik, muhterem cemaat, saqatlar meselesinde aytqanım kibi, baqacaqmız. Yani, Allağa şükür, bugüne-bugün er azalarımız çalışa, amma çalışqan, çalışmağan azaları, saqat olğan adamlarnı da biz unutmayacaqmız. Çünki çoğu vaqıtlerde adamlar utana. Eger birisiniñ bir soyu olsa, bir yaqını olsa ve o, o şekilde hasta olsa, ana, baba balasından, bazı vaqıtlarda da bala, çağa anasından utana. Bilesizmi, bir hikâye bar. Bir tane balanıñ anasınıñ bir közü yoq eken. Bir közü yoq. Ve ömür boyu bu bala öz anasından utanğan. Er vaqıt mektepke kelme, işime kelme dep, ondan soñra bir fırsat tapqan ve o anasından uzaq bir yerge köçken, ki anası onıñ yanına barıp olamağan. Yıllar keçken. Barğan o yaşağan yerniñ yanında keçkeni vaqıt, kireyim degen anamnıñ yanına. Kirgeni vaqıt qomşularğa sorağan, anası ölgen. Ve oğa öz oğluna bir tane mektüp taşlağan. Degen ki, ya balam, Sen babanen qaza tüştiñ, babañ can berdi, sen bir tane közüni coydıñ. Ve men öz başıma seni östürdim, amma seniñ közsüz olmağına razı olmadım. Aldım saña öz közümi berdim. Ve bir tek istegenim şey, kerçekten seniñ bu yaşayışta rahat olmañdır. Başqa bir şey degil. Aynı şekilde, ağalarım, şu anda bizim aramızda öyle saqat adamlar bar ise, yatqan, endi yaşları qart olğan analarımız, babalarımız yata ise, biliñiz ki, onlar o bir dünya içün bizim içün de yahşılığını isteyler. Eger biz alıp ana-babamızğa saip çıqsaq hasta künlerinde, onları dışlamasaq, o vaqıt onlar bizim cennet anahtarımız olur. Lâkin öyle yapmasaq, cehennem anahtarımız olur. Eger varsa bir hasta balamız, sabır etsek, şükür etsek, bizlerge cennet olur. Öyle yapmasaq, cehennem olur. Ve bu adamları iç bir vaqıt biz uzaqlaştırmayıq, onlarnı ezmeyik. Bu onlarnıñ qaderidir. Onlarnıñ hiç bir qabaatları yoqtır. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem er daim o şekilde yapa edi. Bir tane Zahir degen bir sahabe bar eken. Eski vaqıtlarda. Allah ondan razı olsun. Ve saqat adam eken. Alğan, özlerini böyle çetleştirgen, sahrağa, çölge barğan bir tek anda yaşağan. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onıñ aqqında. Degen ki, Zahir bizim çölümiz, biz onıñ şehrimiz. Ve bu anda uzaqta qalmasın dep, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onı er vaqıt şeerge çağıra eken ve pazarğa çağırıp, pazarda onen beraber böyle satışlar yapa eken, onıñ yanında tura eken. Ve şaqalaşa eken, mına bu adam özüni yañğız is etmesin dep. Bir keresinde öyle alıp, kerçekten kele o Zahir degen sahabeniñ arqasından Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem közlerini qapata ve er kes baqa ne olacaq dep. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayta insanlarğa, Ey adamlar, dey, menim bir tane ırğatım bar, kim onı satıp alır? Şaqa etip. Zahir de añlay şaqa olğanını, ayta, Ya Rasulallah, saqat olğan ırğat kimge kerek? Kimse almaz. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem cevap bere, ayta, dey ki, Ey insanlar, biliñiz ki, bu zahirniñ yeri, qıymeti Allahu Teala yanında hiç birimizniñ saip olamayacağı qadardır. Ve bunıñ yanında hem Allahnıñ Rasulü, hem Allahu Teala onı seve dep buyura. Onıñ içün biliñiz ki, kerçekten, böyle saqat olğan adamlar pek balaban bir imtihandan keçeler. Amma Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellem buyurğanı kibi, dey ki, men, dey, birisinden eki sevgilisini alsam, oğa cennetni bererim, dey Allahu Teala. Eki sevgili degen şey apaylar degil. Eki sevgili mına şu eki köz manasına kele. Çünki bu eñ balaban nimetlerden biridir. Bilesiñiz, bir adamğa terazige, mizanğa bütün yahşılıqlarnı qoyalar, öbür tarafına köz nimetini qoyalar ve köz nimeti daa ziyade ağır basa mühteremler. Bunıñ yanında bu saqatlıq meselesi maddiy saqatlıqtır. Ekinci tarafı bar, maneviy saqatlıq degen şey. Eñ yaman şey, dünyamızda eñ ziyade olğan şey. Çünki biz ne qadar böyle sağlam körünsek de, içimiz çürük ola bile mühterem cemaat. Eger yüregimizde iman olmasa, o, yüreksiz adam aytmağa mümkün. O da saqattır. Bilesizmi, Sabit degen bizim Ebu Hanifeniñ babası evlengeni vaqıt, o vaqıt daa qaynatası olmağan adamnıñ haqqına kire bir tane alma meselesi. Ve dey ki, menim haqqımı helal et. O adam dey ki, madem ki sen öyle güzel adamsıñ, helal ederim, amma bir tane şartım bar. Menim bir qızım bar, közleri körmey, qulaqları eşitmey, qolları yoq, ayaqları yoq, onen evleneceksiñ, dey. Ve Sabit, Ebu Hanifniñ babası, razı ola. Ondan soñra baqa onıñ qızğa, er tarafı bar, güzel bir qız, kele bir yañlışlıq mı oldı, dey, er tarafı bar da bunıñ urağanı vaqıt, babası cevap bere, O, soqurdır, çünki günahqa baqmadı. O, sağırdır, çünki öşek, böten laf eşitmedi. O, qolsuzdır, çünki günah yapmadı, günahqa barmadı, dey. Amma bugüne baqsañız vaqıt, biz eger tilimiz bar, elhamdülilâ, çalışa, amma biz onı öşekler içün, böten laflar içün qullansaq, qulaqlarımızı aynı şekilde qullansaq, ellerimizi o şekilde qullansaq, biliñiz ki, biz saqatmız. Ve öbür dünyağa barğanımız vaqıt Allahu Teala aytqanı kibi, El-yevme nahtimu alâ efvâhihim ve tukellimuna eydîhim ve teşhedü erculuhum bimâ kânû yeksibûn. Yani o kün bizim dudaqlarımızğa mühür basılacaq, böyle laf etip olamaycaqmız. Amma qollarımız ne yapqanlarını, ayaqlarımız ne yapqanına şeadet etecek, aytacaqlar, bütün azalarımız añlatacaq. Ve Quran-ı Kerimde aytılğanı kibi, mına bu saqat, maneviy saqat olğan adamlar, Hatamallahu alâ kulûbihim ve alâ sem'ihim ve alâ ebsârihim gışâva ve lehum azâbun azîm dep buyurıla. Onlarnıñ yüreklerine bir mühür basıldı, qulaqlarına, közlerine çet çekildi, endi körip olamaylar, işitip olamaylar, haqiqatnı körmeyler, yandaki saqatlarnı, hastalarnı körmeyler. Fî kulûbihim meradun fezâdallâhu lehumul merada, yani onlarnıñ yüreklerinde bir hastalıq bar, Allahu Teala onlarnıñ da hastalığını köterecek, dep buyura. Onıñ içün, muhterem cemaat, bu saqatlıq meselesini aytam, mına şu mubarek üç aylardan Müftiyatqa bizge mında er daim hasta insanlar kelip muracaat ete. Mına üç aylarda eñ azından maddiy tarafından yardımcı olmağa tırışıñız, o adamlarnıñ qolları, ayaqları, közleri oluñız. Yardımcı olayıq, inşallah. Bunıñ yanında, muhterem ve aziz cemaat, tabiy ki, bunlar qaderdendir. Eger birisiniñ başına öyle kelgen olsa, qadere iman etecek, Men amene bil qader, emene min bil min keder dep buyuralar araplar. Kim qaderge iman etse, kederden uzaqlaşır dep buyuralar, emin olur dep buyuralar. Onıñ içün sadaqa degen şey de bar. Bilesiñiz, sadaqa ömürni uzatıp, qazadan saqlar. Siziñ saqat olmamañıznıñ arasında ve olarnıñ arasında bir tek qaza bar. O qazadan saqlanmaq içün kerçekten olarğa yardımcı olmağa tırışıñız. Bunıñ yanında. şekilde yardım etkeniñiz kibi de, biliñiz ki, sağlıq pek müim. Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem qaderge, qaderi añlatqan, tevekkülni añlatqan, amma degen ki, sen Allağa tevekkül et, lâkin öz devesini bağla dep aytqan adamğa. Bilesiz o meseleni. Onıñ içün camige kelgeniñiz vaqıt mına şu maskelerinizni kiyiñiz, onlarnı bağlañız. Namazlıqlarıñız ketiriñiz. Namaz qılğanıñız vaqıt aranı tutuñız. Saqatlıq adamdan adamğa keçmey. Amma mına şu yaman, bulaşıcı, yuqucı bir hastalıq adamdan adamğa keçe. Hiç kimseniñ sağlığınen, ömrünen oynamağa aqqıñız yoqtır. Allah Teala sağlığımıznı bersin. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblağel mizân, kelâmullâhil melikil azizil allâm, kemâ kâlellâhu tebareke ve teâlâ fil kelâm, ve izâ quri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Euzu billâhi mineşşeytanirracîm. Bismillâhirrahmânirrahîm. İnne dîne indallâhil İslâm. Elhamdülillâh, elhamdülillâh, elhamdülillâhil hamdil kâmilîne vessalâtu vesselâmu alâ Resûlinâ Muhammedinil emîn ve alâ âlihi ve ashabihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li safiyyihi, fekâle azze ve celle min kâilin muhbira ve âmira, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebî, yâ eyyühellezîne âmenû, sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallaha ye'muru bil-adli vel-ihsani ve ita'i zil-qurba ve yenha ve yenha anil-fahşai vel-munkeri vel-bagyi ye'izukum leallekum tezekkerun. Oğanıñ ayet-i kerimede Allahu Teala bizlerge adaletni, insannı, soy-soplarğa yardım etmekni emir ete. Her türlü yamanlıqlardan, fuhşiyatlardan, çirkinliklerden bizlerni alıp qoya, tüşünip taşınayıq dep bizlerge ögüt, nasihat, ders bere.